I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that day. Bitches on my line, and you know. Bersih. Iya Mbak, selamat siang. Selamat datang di Apotek Desa Unggul. Perkenalkan, saya Ida Deviotani, selaku apoteker yang bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu Mbak? Saya beli obat batuk. Karena kalau boleh tahu, saya sedang bicara dengan Mbak siapa ya? Saya Putri. Mbak Putri, umurnya berapa ya Mbak? 20 tahun. Alamatnya di mana Mbak? Di Cikarang. Baik Mbak, obatnya untuk siapa ya Mbak? Untuk saya sendiri Mbak. Baik Mbak Putri, gejalanya seperti apa ya Mbak? Saya pusing, tidur. Saya juga sudah tidur karena hidung saya tersumbat. Batuknya kering atau batuk apa ya? Batuknya kering. Baik, sudah berapa hari ya Mbak? 3 hari. 3 hari. Sebelumnya apakah disertai demam Mbak? Saya sempat demam, cuma saya konsultasi malam, terus sekarang udah tidur Mbak. Sebelumnya Mbak, Mbak sedang hamil atau menyusui? Mbak. Apa Mbak ada riwayat alergi? Apa Mbak ada riwayat penyakit seperti asma? Sebelumnya Mbak sudah mengonsumsi apa ya untuk menurunkan gejala ini? Banyak Mbak, saya cuma minum hangat dan kesehatan. Berarti belum mengonsumsi apa-apa ya Mbak? Baik, saya ulangi ya Mbak, dengan gejala putih, mengalami gejala sakit kepala, pusing, batuk kering, pilek, disertai demam. Nah, benar gitu ya benar. Baik Mbak, tunggu sebentar ya, saya mengambilkan dulu obatnya. Baik Mbak, ini saya pilihkan obatnya, obat Alpara ya Mbak, diminumnya 3 kali sehari, 1 kaplet itu sudah makan. Obatnya dapat disimpan di kotak obat, jangan sampai terkena cahaya matahari ya Mbak ya. Oh iya Mbak, obat ini dapat menyebabkan kantuk, jadi apabila Mbak sedang mengonsumsi obat ini, saya sarankan Mbak jangan benar-benar dulu ya. Apa Mbak sudah paham dengan apa yang saya jelaskan tadi? Boleh saya minta Mbak untuk mengulang apa yang sudah saya jelaskan tadi Mbak? Obat ini obat Alpara yang diminum 3 kali sehari, sudah makan 1 kaplet. Obat ini disimpan di kotak obat yang kira-kira terjadi selama hari. Obat ini juga menyebabkan kantuk. Jadi apabila saya mengonsumsi ini, saya dilarang untuk berjalan. Benar Mbak ya. Dan apabila dalam 3 hari gejala yang Mbak rasakan itu tidak berkurang, saya sarankan Mbak untuk berkonsultasi dengan segera ke dokter ya. Ada lagi yang Mbak yang bisa saya bantu? Tidak ada Mbak, saya rasa cukup. Terima kasih untuk informasinya. Sama-sama Mbak, semoga kita sembuh ya Mbak. Untuk pembayarannya nanti dilakukan di kasir ya Mbak. Putri, ya saya benar dari nama Mbak Putri. Mbak ini obatnya yang tadi sudah diberikan sama apotekernya langsung. Harganya 10.000. Cara pakainya udah tahu kan? Ya, dijelaskan. 10.000 aja. Oke, terima kasih. Semoga sembuh.